Цӕгат Ирыстоны ӕрцахстой мӕнг ӕхцайы купюрӕтӕ, рӕмудзӕн ӕрмӕг ӕмӕ джынасу чи парахат кодта, уыдоны. Знаггадгӕнджыты рабӕрӕг кодтой нӕ бӕстӕйы уголовон агуырды сӕйраг управлени, мидхъуыддӕгты министрады гӕрӕнттӕмттӕ исыны ныхмӕ экономикон ӕдасдзинады сӕйраг управленийы ӕххуысӕй. Цӕстфӕлдахджыты ма аххосджын кӕнынц хӕцӕнгарз ӕнӕзакъонӕй зилдух кӕныны хъуыддагӕй. Сгарӕн-агурӕн мадзӕлтты рӕстӕг куыд сбӕрӕг, афтӕмӕй пъӕлицӕйӕгтӕ афойнадыл базыдтой фыдгӕнджыты къорды архайджыты тыххӕй ӕппӕт информаци. Барадхъахъхъӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕнӕзакъон митӕн разамынд лӕвӕрдта Дзӕуджыхъӕуы цӕрӕг. Гӕдымитыл бафтыдта суанг хиуӕтты ӕмӕ хӕстӕджыты. Пъӕлицӕйӕгтӕ къорды архайджыты ӕрцахстой мӕнг ӕхца иу милуан сомы 140 грамм ӕфсӕйнаг джынасу ӕмӕ Калашниковы автомат уӕй кӕнынмӕ куы хъавыдысты, афтӕмӕй. Уый фӕдыл Уӕрӕсейы Федерацийы Уголовон кодексы 186-ӕм, 234-ӕм ӕмӕ 222-ӕм статьятӕм гӕсгӕ фондз закъонхалӕджы ныхмӕ байгом кодтой мӕнг ӕхцайы купюрӕты зилдух, ӕнӕниздзинадӕн зианхӕссӕг буаргъӕдты парахат кӕнын, Уыимӕ хӕцӕнгарзы ӕнӕзакъон зилдухы тыххӕй уголовон хъуыддӕгты.